Nir mal kɛ nhiam, biak mal kɛ Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ, ruac ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö jiec kiɛ dec Kiir Mayardit ca jɛ jiök rɛy wec kä Nasir. Ni pan kä ram kɛl ci duɔth, ram kɛl kä ruaadɛ kɛnɛ di ni da̱ŋ wäl kɛl. General ci duɔth. General mɔ tëë cɛ rɔɔdɛ gak rɛy wulini. Ɛnɔ. Cɛ rɔɔdɛ gak thi̱n tëëkɛ ni da̱ŋ diɔ̱k thi̱n ni pan kɛ jɛ. Lɛ da̱a̱ jɛn diɔ̱k din walɛ. Ban ruacdan ca kulɛ lat rɛy wec kä Juba, kumɛ mɛ la kumɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca rak rɛy jɛn ɣöö ci Dak Riek Machar Teny cɛ jiec ɛn Bor cɛ jɛ läŋ kɛ ɣöö dee wut ɛmɔ dee jɛ evacuate, dee jɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Wut ɛ ci Nuäär cikɛ thuk ɔni kiɛ general ɛmɔni. Kɛ ɣöö general ɛmɔ jɛ ramdan in mɛ näk Nuääri, gaat Nuääri kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri kä jiec ɛn Bor. Ɛnɔ. Ɛn wut ɛmɔ cɔalɛ Major General Majuk, Majur Dak. Jɛn cɛ gɛk rɛy wulidä kiɛ rɛy dibaba. Jɛn ɛmɔ ban liŋ kɛɛl ɔni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ban tin kɔn i̱ curi in lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ liŋ. Kä thur mi nɛn in gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛn helicopter dee yɛn kɛ nɛn thi̱n. Helicopter ti̱ti̱ kɛ nyiŋ ji̱ UN, United Nation. Banɛ kul ruac kɛ kui̱dɛ ni walɛ, canɛ mi da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jɛ liŋ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia ruac ɛmɛ bia jɛ liŋ kɛ ta̱a̱dan in mɛn di yɛn liŋ ɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ci kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ kumɛ SPLM-IO. Ci kɛn ruac mɛ ci kɛn mat piny kɛ jɛ. Kä ci SPLM-IO kɛnɛ jiec ɛn Bor ci kɛ ruac mɛ ci kɛn mat piny kɛ jɛ. Ban ta̱a̱dan lɛ ŋuan rɔ din kɛ jɛ ban jɛ kulɛ ŋa̱c. Dec SSPDF ɛn ci gɛk kä Nasir, General kɛnɛ dec ni kɛ da̱ŋ wäl kɛl, ɛn General mɛ cɔalɛ Major General Majur Dak. Wut jäŋä kɛ SSPDF. General mɔ jɛn tëë kɛɛl kɛnɛ dec ni kɛ da̱ŋ wäl kɛl ti cikɛ rɔ̱diɛn gak rɛy thurbiɛl in cɔal kɛ Wulit. Alo cieŋ kɛn rɛy Wulitdä. Jɛn gua̱dan cikɛ in tɔ̱w thi̱n kɛ gua̱th i̱dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ. Ca la do̱ ba kä naŋ UN rɛy wec kä Nasir kɛ rɛy nhial ba kä naŋ kä Malakal. Mi cikɛ ci Malakal ba kul naŋ kä Juba. Ruac mɛ ca jɛ lat inɔ. Ca lat inɔ ɣöö dec Kiir Mayardit ɛn te rɛy wec kä Nasir. Lat kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö ŋotdɛ tëëkɛ dec ni 40 ti te rɛy wec kä Nasir kä wi̱i̱ ya̱r adiw. Ni dec ni 40 ti wakɛ ni te te rɛy yiër kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn gak rɛy yiër kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca kä go̱l kɛ jɛ, ɛ jiec ɛn Bor, ɛ ŋuɛ̈ni Nuääri rɛy wec kä Nasir. Jiec ɛn Bor cikɛ wä jɛn ti Kiir Mayardit thi̱n ci kɛn ɛ däk ci ti mi ŋäc kɔnɛ, ca kɛ däk kä ci kɛn mɛc ti di̱t ci kɛn ɛ ka̱p la mɛc tin la mɛc SSPDF. Ɛnɔ, kä ci kɛn dec ni kɔn ti la dec ni Kiir Mayardit ci kɛn kɛ dak dɔɔr. Diɔ̱k jɛn ɣöö pek nɛn tin kɔn in ci kɛn kɛn ɛ wäl kɛl kɛ rɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ka̱n pekdan ci tɛth niɛn ka̱n ɛ lat. Duundɛ ɣöö nɛ wäl kɛl kɛ rɔ̱diɛn kɛn ni kɔn ca ŋäc kɛl kɛ general mɔ, general cɔal kɛ Majur Dak ɔnɔ. Ɛn general mɔ ca lat ɣöö cɛ Nuäär cɛ thuk ɛlɔ̱ŋ. A tuukɛ ni kɛ ruɔ̱n 114. Wa di tëëk run 11 kä wi̱i̱ ya̱r adiw. Alo, a jɛ ramdan la dec ni la kaluny, ba Nuäär ba kɔ näk, näk kɛn gaat, näk kɛn mɛn, thil ram lo̱k, thil ram mi päl kɛnɛ. Komi tëë ko̱r ci tuɔɔk la kɛn na la kɛn ka buɔ̱k rɛy rɛɛk kɛ mɛc. Jiec ɛn Bor kɛ mɛn ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat jɛn ɣöö dee wut mɔ dee jɛ ka̱m raar, kä dee jɛ la̱ny raar kɛ jɛ, dee jɛ woc, dee jɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Ci kɛn ɛ lo̱k. Kɛn ci nɛ go̱r ɛn ɣöö dee wut ɛmɔ dee jɛ naŋ kiɛ dee jɛ woc rɛy wec kä Nasir. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ci Dak Riek Machar jɛn cɛ ruac kɛ jiec ɛn Bor rɛy wec kä Nasir, kä cɛ kɛ läŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Cɛ kɛ läŋ, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guic ɛ kɔn. Wut ɛmɛ a jiɛn kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ wäl kɛl kɔn tin cikɛ gɛk rɛy Wulitkä. Ɛ kɛ jiɛn, ɛ kɛ wä, ɛ kɛ luɔc kɛ jɔk, ɛ kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɛ wut ɛmɔ ca jɛ naŋ rɛy wec kä Malakal. Nɛy tin kɔn tin ci ruac mɔ ci lat. Wut ɛmɛ jɛn wut ɛ dan cual kɛ Majur Dak. Kɛnɛ dieny kɛ da̱ŋ 11. Wa jɛn wut ɛ dan ci gäk rɛy riɛn nhial, sorry, rɛy taŋkä kiɛ rɛy wälidä. Ɛnɔ. Carɛ kä ben gua̱a̱th ɛmɛ. Ala ji̱ UN, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn ro̱diɛn rialikä jɛ lo, la kɛn wiaa bikɛ kɔr kä mi ci riɛk cɛ tuɔɔk kä gua̱a̱th dan ɛ bök kɛ nɛy ti kɔn la Nuɛɛr, la ŋuɛ̈n Nuɛɛr ci kɛn ɛ bi thi̱n. Nakä na ci kɛn bä, ci kɛ ri̱t. Cäŋ ri̱t nhial in ca bi mëë bök ɛ Nuɛɛri. Thil ri̱t nhial in mi ci ben. Ku ri̱t nhial in kol ben gua̱a̱th ɛmɛ i̱ kɛ ɣöö bi kɛn Major General mi ci na thuk rɛy wec kä Nasir bi kɛn ɛ bi naŋ. Nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu mi lɛ kɛn ɛ diɛɛr yɔm mi ca kumɛ, yɔm mi kɛ civiliani, ci kɛn bi diɛɛr. Ɛ nyɔk kuäär ɛn bo̱o̱th SPLM-IO Dak Riek Machar, ɛŋu mi la bikɛ jɛ bɛ bi nhɔk kɛ kɔr kä mi ca naath yɔ ca kɛ näk ɔni, bɛ kul bi ruac ni wä palɛ kɛ. I̱ kɔn ca bi guic ni ɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱n i̱ ɣöö kɛ kɔn i̱ di jiäk kɛ yɔm mi na̱k kɛ Nuɛɛri yɔ ca lar ni ɣöö i̱ nɛy ti ti lät kɛn mi ci rɔɔdɛ lot. Ba Nuɛɛri ba kɛ näk ca bi thil mi ba lat ni jɛ. Ɛn täämɛ wut ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, ca lat jɛn ca jɛ naŋ kiɛ ca jɛ ɣöth kɛ ri̱i̱n nhial, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ, canɛ nɛmɛ can jɛ, mi nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä thur nɛmɛ guic riɛth nhial da̱ŋ rɛw. Riɛth nhial da̱ŋ rɛw di jäl kɛl. Kɛ ruacdan ca lat, ca lat ɣöö jɛn i̱ ca jɛ ɣöth. Duŋni ɣöö jiɛc ɛ bo̱r ɛ kɛn i̱ ka̱n wut ɛmɔ ka̱n ɛ naŋ. Jiɛc ɛ bo̱r. Kä wa ci jiɛc ɛ bo̱r, ci ramdan ɛ bo̱o̱thkɛ, i̱ cikɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar, ɛ lo̱ ci kɛn agree ni ɣöö ba wut ɛmɔ ba jɛ wuc. Wut mi ci Nuɛɛr cɛ kɛ thuk. Kɛ car ɛ guic kɛ Nuɛɛri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi la naw ya ben ca Nuɛɛr ca kɛ thuk kɔn pek Nuɛɛr kɔn ca thuk kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kiɛ dee ni Kiir Mayardit kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca pekdiɛn ca ɛ dee lat. Ɛnɔ. Ɛ ko̱r mi di̱t. So ɛn ɛmɛ ɛ mi ca lat. Ci lɔcnɛ ti ŋuan cɛ jiääk kɛ mi nanɛ ca lat. Ɛ SPLM-IO, ɛ Doctor Riek Machar, kɛ ɣöö nɛy ti tiek nɛy ti ci naath näk kä dee kɛn UN helicopter dee kɛn lɛ jakä ja̱ bɛ nyuur rɛy wec kä Nasir a ba jiɛc ɛmɔ ba jɛ luɔc rɛy wec kä Juba kiɛ kä Malakal. Ɛŋu mi ci kɛn wä kɛ cok kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lat jɛ kɛ jɛ? Dee kɛ ja̱l kɛ cok dee kɛ wä. Ram mi ci naath näk kä bɛ jiɛɛn. Ci jiɛc ɛn bo̱r ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ca wut ɛmɛ ca lat ɣöö ca jɛ naŋ rɛy wec kä Malakal. Ɛnɔ, ɛn mi dɔ̱ŋ tëë mi ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca lat kɛ jɛ. Wa ci jiɛc ɛ bo̱r ci kɛn ruacdan in ca lat. Doctor Riek Machar i̱ ci kɛn ɛ liŋ. Ɛ kɛn a wä bɛ history bɛ kɛ lɛ wä lat. Gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca guic jɛ ɛn ɣöö dee wut ɛmɛ dee jɛ luny kɛ jɛ. Ɛ dee a lo̱c jɔk kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan thilɛ mal ya̱thin, especially Juba. Ala duŋ Greater Upper Nile State ɛmɛ, duŋ Nasir ɛmɛ, cɛ ri diaal cɛ kɛ yär. Thilɛ mi cɔal i̱ mal. Gɛy jɛ ɛn ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ mal bi ben rɛy wec kä South Sudan. Kuɔn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Nɛy tin kɔn ti la kuäär SPLM-IO. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan läŋ kɛnɛ jiɛc ɛn bo̱r. Läŋ kɛn kɛ ko dee wut ɛmɔ dee jɛ luny ko cakɛ bi kueth juär gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ko ca Puɔt Ka̱a̱ŋ ca jɛ yiɛn. Kä ca puɔ̱nydɛ Doctor Riek Machar ca jɛ la̱th under house arrest, alo ca jɛ yiɛn dhɔrɛ, ca dhɔrɛ ca jɛ go̱l, ca di̱t ni kɛ bä, ca kɛ disarm kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. So thilɛ mi cɔal i̱ mal rɛy wec kä Juba. Duŋni ɣöö guiɛ jɛn ɣöö mi ca dee ni ya naŋ dɔ̱ŋ dee kɛ luny. Alo ku lät ci mi la lar kɛn ɣöö luny ram ɛmɛ ba ji̱ kulɛ luny. So nɛmɛ bɛ jɛ math. Jiɛc in bo̱r kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Cäŋ ni mɛn ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk. Ci kɛn ko̱r mi di̱i̱t ci kɛn a la̱t. Ci kɛn nɛy ti ca kɛ näk kɛ kɔr gua̱th mi bäär ti ca Nuääri riɛmdiɛn to̱k kɛ gua̱th mi bäär. Ca riɛmdiɛn thuk kɛ gua̱th mi bäär run 11 kiɛ run 12 rɛy wec kä Nasir. Ci kɛn kɛ juɔc raar kä ci kɛn kɛ däk ɛn gua̱thdan tekɛ thi̱n. So nɛmɛ jɛ nan go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛl ɛn ɣöö wut ɛmɔ mɛn tekɛ dieny kɛ da̱ŋ 11 mi ci rɔɔdɛ tɔ̱w rɛy ta̱ŋkä kiɛ rɛy wulidä ca lat ɣöö jɛn ca ji̱ evacuate kiɛ ca jɛ naŋ. Ɛ jɛn dan ca lat ɛnɔnɔ. Ɛ jɛ thuac bä ko̱o̱c ɛ wä kɛ ci ŋuɛn ci rɔɔdiɛn cɛ tɛth. Dee wa duɔ̱ɔ̱pdan cik mat kɛ jɛ kɛ ruacdan ca lat. Nɛmɛ jɛ nan go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl bɛ ilɛ nɔŋ mi dɔ̱diɛn bia te mal.